Hello friends, night tonglai narok joton bagi hain hai belai kena kok makaham tamni bagi hingke central government ni hain hai katal job notification tin nokri faizak o jago sung saiman lainai sab apply klaiman nai tai apply klainan bagi qualification busanang nai tai salary details tai o jago category wise vacancy aborok busung o bidon bising tai jotono details saiman nai gabo saimana sukang sung pulya jago nai lena mo official notification buron te nokri faikya obo namen pura sung education qualification rok saiman lainai ka friend rok nugi tongo mong ke national testing agency ni থেকে chini official notification kore faijak o jago bartha kotoni jotto haste ni slabure apply klaiman nai friend abo simia tai o jago jotto haste ono jani exam center bo ri rekha o jago aborok busung o bidin bisingtui jotto details saiman nai ka friend o jago nor apply khainan bagi non education qualification nangnai 12 pass ngjar 12 pass ngjarok no o jago obviously apply khaiman nai tai o jago category wise vacancy bo belai no kubang paisok boijak sungobo bo tabuk aste bidin bisingtui saiman lainai ke nor nai tong diabon bagi video no presentation ni paithak jara friends sungma pulya post ni bumung nalegina na tai o jago sung bagi apply khainai aborok bo sung nalenai kabo nanya segang sungo jaga tabung nugui tongo mohang ke o jago name of the post o jago norok nugui tongo mohang ke stenographer group C ni bagui o jago vacancy ongkori faijak tai o jago skill of rirjak norok salary mannai गोबां न जागो 25,500 te chini 81,100 porjonto norok salary mannai ka friend belai no गोबां norok jara 12 pass jak obviously mohai sujogo apply khlainar di tai o jago sung important dates nugui tongo o jago apply khlainan bagi nongno date rirjaka 27 tarik march 2023 ni te chini sengjaka tai last date rirka 26 tarik april 2023 ke belai no somoy tongko norok apply khlainan bagi nai obviously norok o video naimen pore apply khlainar di ka friend o jago sung name of the post sungna lekya abon pore sung tabuk nugui tongo jagao oro name of the post hain hai o jagao fee ni bagi sirjaka oro norok nugui tongo jara AC ST female candidates ex serviceman rok o jagao ektek phone rang nanglai apply khlainan bagi tai others category rok ke o jagao apply khlainan bagi borok 700 taka khlai rang nangnai ke friend abon pore sung hain nugui tongpro yang aste sung abo tebo silai jangai tong abo sung lalinai friend o jaga norok jodi nong application khlai puro kuni kisu jodi bulok phanangi thangka by chance abo correction khaina bagi brok time rir kha o jaga o 27 থেকে 28 tarik ni bisingo norok jodi nong kuni kisu bulok tongkha norok abo no correction khlai mannai ke belai kheno o jaga o nong no sujok kaham rir kha abon pore sung tabo hain nugui tongo yang o jaga o mongka ga admit card download khlainani bagui brongni je website dimani website thangai na download khlaimannai bufur download khlainai abo brongni website ni bisingti narokno saklai rwnai aboni pore o jaga nugui tongpira hain norok mo display of provisional answer key ni bagui brongni je website obon bisingti nongno notification bisingti saklai rwnai friend aboni pore hain o jaga nugui tongpira duration of result ni bagui haino semno bongni official website ni bisingti narokno saklai rwnai inga friend aboni pore sungte bo nugui tongo jago scheme of examination o jago step 1 o nugui tongo mo computer based examination nongno hajangnai aboni pore jara shortlist ongkhnai o jago bongno hain o jago test na hajangnai obo hangka norok nugui tongo skill test stenography ni bagui tai o jago norok nugui tongo omo bahake exam nai time bo o jago rijak nongno 10 minutes at the rate of 80 words per minute aba ke nongno rirjaka tai o jaga transcription ni bagui o jaga rirjaka 50 minutes english by norok computer type ma khainai tai o jaga hain ririfika 65 minutes hindi by norok computer type ma khlainai ke friend norok clear angkha aboni pore sung hain sung nailenai yango chapter 2 oro sirjak vacancy ni bagui oro nugui tongo moha category wise o jaga vacancy rirjaka year ni bagui o jaga 74 ta EWS ni bagui 19 AC ni bagui 28 ST ni bagui o jaga 14 abahike hain OBC NCL ni bagui 50 klani o jaga vacancy paisa paike angka abahike joto category milogui o jaga 185 ta total vacancy angka aboni pore sungte yang saiman jangai tongkho aboni pore sung tabung nugui tongo jaga moke oro ririfika norok omoto sungasuk naya thaliya o jaga sungkuna se important no hoya abon bagnai je important abon simeno sung o video na lisi one friend
je nangman no friends sung tabuk ojago chapter 3 ni ojago sirifika haina hai education qualification ni bagai ojago sung aborong no sung tabuk nain lengkenoro apply khlanya bagai education qualification nangnai 12 pass hingka jara 12 pass ungjak noro obviously apply khlaimannai nongnang puilao saka gabon pore hain hai oro skill test nongno sanjaka abong kai norokna puilao saka nongni exam na hajangnai hinai o jago typing ni bagai nai skill test nanai abon ke friends sung abon pore oro skill test nugui tongo abo to norok nang puilao saka oro duration oro thaisingo transcription nong bagai ang saikna raka abona abo o jago sirika borok gabon pore sung tabuk apply bhaike khlainai aborok sung naijaknai tongkha aborok no sung tabuk nai nalia nangka abo naini sikang oro hain hai sung tabuk nugui tongo oro chapter 4 o jago sirika age limit and eligibility ni bagai o jago nongni age rei rijaka between 18 and 27 ni bisingo norokni age na nangnai abon sei bisibo wngkang ke o jago apply khlaiman glak tei o jago jara ST SC borok no oro 5 year khlainai age selection rokha tei OBC rok no 3 year khlai rokha tei abo hai onyo category ni borok rok bagui o jago details sei rijak hingka friend aborok to songas nai thalia sung sini jara ST rok ba sung ST ni bagai simana nali siwana tei oro ex serviceman nong bagui bo rei rijak aborok bo sung nalilia sung tabuk nalinai o jago hain hai o jago nalinai amoko sei rokha jara oro apply khlainai rok bro Indian citizen nangnai tei onyo jagani borok o jago 1st January 1962 ni sai jori ke bo o jago India ha kotaro asai tongkhai o jago apply khlaimannai abo hai rok sei rijak ta borok to sangas nalilia friend abon pore nugui tongpiro hain hai o jago chapter 5 o reservation ni bagai o jago sei rokha oborok sung asuk naya thalia norok jodi tebo sinama sakha norok detail o siwi mano pore bunyai abon pore sung tabuk je nanya naimani abo hingkai bahike apply khainai aborok no sung nali sione video o jago scheme of examination omo hain important omo sung nai nango oro ke selection procedure ni bagai sei rokha scheme of examination chapter 5 chapter 6 o jago sung nugui tongo tabo phase 1 examination o sei rokha borok oro nongni tam subject ni exam o phainai abo no sei rokha general aptitude general awareness tei English language and comparison ni phainai o jago nongni o jago marks rijaka question rijaka norok nugui tongo tei yango nongni marks total bwsaknai abo borok sei rokha 800 ni nongni o jago total marks rijaka tei question songjaknai 200 ni abo hai ke hingke friend o jaga nongni exam ni bagai time rei rijaka hingke 2 ghonta 10 minute khlai norok no exam ni bagai nai time rei rijaka hingke friend aboni pore hai oro nugui tongo note ni bagai mo hingke kaisa question ni mark oro 4 khlai rijaka tei o jaga objective type phainai multi choice only abo hai ke rijaka tei o jaga tebo tongo tei o jaga reifika nongni marks naine o jaga norokni merit list ongkhnai abo hai ke reirikha tei o jaga total marks 800 ni tei o jaga jodi nongni oro kun kisur rong answer hingka aborok bo o jaga kat wngnai negative mark rei rijak oro 1/4 khlai nongni o jaga mark kat wngnai hingke friend abo to sung saimankha aboni pore sung tabuk nali phiranai yang norok tebo busina musungkha norok tebo kaham khe saimano musungkha norok porinai mano aborok asnalia oro phase o jaga tongpiro phase 2 o examination ni bagai skill test in stenographer ni bagai o jaga rei rijaka abo sung puilao nalikha abono abo oro sei rokha friend hingke aborok sung saimanjak bo sung nalilia aboni pore o jaga qualifying marks ni bagai sei rokha abo norok nainai siri tei o jaga tebo sei rijak o detail oborok no norok o jaga porinai mannai angono video ni description box link rinai aro thangui norok obviously download khlainai norok porai mannai o jaga bahike apply khlainai oborok no sung tabuk o video nali siwane friend sung tabuk nugui tongo oro chapter 10 o jaga sei rijaka registration and application ni bagai o jaga process bahai wngnai omo norok online bisingtima khlainai borok no website ririkha o website thangui norok apply khlai mannai hingke friend angono video ni description box o apply khlainani link rirwano norok thangui apply khlai mannai hingke friend oro apply khlaitani norok ni tam nangnai bahai ke norok form fill up khainai aborok o jaga jotono borok details sei rokha kaisa step norok kaisa porinai mannai hingke friend o jaga nongni documents rok bo norok nangnai aborok no o jaga detail babe sei rijak hingke norok tam nangnai documents nongni aadhar card rok tei photo rok
tai signature rok abo hai rok oro nangnai tai o jaga o tebo sirjak oro norongni photo upload khlaitini nongni o jaga o KB bo swngnangnai abo rok bo borok oro detail babe sirjak hingke ang abo rok nongno joto no video ni bisingtwi detail sai reka norok confusion tangdi norok obosai o jaga o apply khlaina radi jara o jaga o application fee ni bagui jera nangnai rok borok hingke o jaga o bongni facility rijaka borok ni bagui o jaga o apply borok ni bagui o jaga o fee rijaka net banking debit card credit card ni bisingtwi borok o jaga o fee reimani abo to swngnai friend abo jara onyo category rok bagui siro hingke friend singta paithakgo nugui tongo omo hingke list of examination cities ni bumung rijaka yang ani debra site no nugui tongo yang state ni bumung ririka yang ani yagra site hingke city ni bumung rijaka hingke swng sini state ni bagui himno swng o jaga o naina lisino o jaga kwbangma state ni bumung no rijaka tai city ni bumung bo rijaka swng sini tripura ni tabuk oro nugui tongo 48 number o jaga o tripura ni jara borok hingke o jaga o agartala thangui borokni exam marinai o jaga o abo haike rijak norok nugui tongo hingke swng to abo sai manka detail babe joto no swng o video o hingke norok jodi kunu kisu tabuk phano bujinar osubida wngkha no comment kai swngmano ang dongno reply khainani bagui chesta khai wngkha friend omo simia norok o jaga o apply khlaijaknai link bo manai o video ni description box o ar thangui norok obosai apply khlaimannai hingke tini ni video asung sinai norok joto naitongno paithakgo belai kheno hambai tai omo haike nangmai basa kwrwng tongdi tai ano channel bai kwrwng nangkha norok subscribe khaidi bell icon press khaidi jefrang video upload khai norok notification mana bagui hingke jotono paithakgo tausia hambai।